alanglitum sitame nangle-etlo, alanglitum kethan along sitame ilitum arsam chin pen le arjutum nang. Ilitum lapuson isi kepathe bak nanglo. Lasi ilitum ajan noi sitame non abangke la mei abangke kepejut serak si kenangpo, sitame ilitum alohi kevangpo ajoine pensi ilitum mei abang asapso pating pon thuchetlo. Lasi non ilitum alohi sitame nangle-etlo, ilitum kachinghon nei, nongnam kachethang klong, Karbi akhei aphan ahem ari chematha thepin pen, ahem ari chelangle pin pen, khei aphan karjap thip, pini arni alanglitum long walk kedam pen, kechum ave, kejun ave, keduk kesung, kelak, chir kalang-in, lake alanglitum si chechinilo don atum. Ilitum chethandun joike tahai mene, ta kesung ke, kesung longtang abangphu atum si chini chotji don atum. Kepho longtang atum si kepho alam chini chotji. Langbung alang chinglu tang atum si langbung alang chini aniyom abang chini chotji. Lasi neli padingdelo, non abangke ilitum kachinghon nei. Akia Angtong Ingti Kathar sir, alangliphan si neli puan aphrang an kachohang ponji aphan si choningrilo lapen alangli alam le ilitum ingsamjin pen arju ponlo nang lapen alangli aphrang an nanglo pulo tangte batai si ase kethe pen richard ap nang. Lasi neli apor padingde pin pen ilitum kachinghon nei akehai sir Angtong Ingti Kathar sir aphan si aphrang an kachohangji aphan si neli choningri ponlo. Lasi alangliphan abangke thangnat kimuve, kachesong a-platform pinak apotsi, lake kachesik, mei meeting lake formalities abangke ilitum damune-detpo, lasi la Karbi aman pen kethe parpik si apuho pen abangke, ilitum chesong rapet ketok kave hirjume pensi, alangli ahin pen, mate neli ahin pen, alangliphan arvak pon. Long live, long live! Long live, long live! Zindabad, zindabad. Choklo, choklo. Zindabad, zindabad. No eviction, no rest. Choklo, choklo, choklo. Lasi non abangke apor panhok keping pen alangli itum nangthan pon setame artho rot tut alam nangthan ponpo pusi neli ning helo, lasi alangliphan si labangso mei abang neli ahin pen kipon po. Aphrangsi Doctor Sangho aphan choro pajirlo, lapen pini dak kachetong rong along kethe keding atum, kengdun kengsapo, riso nimso, pipo, puron dak kachetong, bidi sore kangcho kedo-an, song along songjapo songjapi kedo-an, amut pi kadokave aphan, he men pen kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Non atum kechengsi alam nanglitum athengno kethan kangtung ke lahelo, non ilitum keng pen dambom sita pini kopi apotsi motor pen vang rong ma pulo tangte lahelo, ahokpet ke keng pen kedam pulo tangte hala ke isi song pen keklem kedam isi asai angdeng si hala ke nangmatpo. Seta non Karbi Anglong atomon abangke kadokave ta itum song dhormo, itum keduk keplang chepathimpepin pen party chepathimpepin pen itum e-ok egi si pen atum an ke eklai pet do nangji pusi ladak si nangpathedunlo. Lasi, laso apotsi non itum walk kedam abangke pini dak Phuloni along ansi ingtonkoklo. Phuloni along ansi ingtonkoklo, lasi dak angri angdon si kethelang. Angri angdon si keme pusi dak si vanglo, lapen non eseng abangke hala walk abangke itum ingtonkokpo. Lahelo abirta abangke. Athema kadokave ta chepathimpepin pen di itum e-ok egi si pen atum an ke eklai pet si do nangji, khei kekhei pu apotsi non ta dak ta kevanglo. Lahelo. Lasi don atum rap atum, pini lapuson apor keme, apor keme pusi neli pupo, haladak Karbi Anglong arlo pini keche kebe aso ko-an si nangkechan ma, itum along le phelang ko-an si kacherai ma, lake pini Karbi Anglong arat det ta chinilo. Chinilo puvoiphit sita itum eklai pet, isivet aklam along itum vang thekthelang. Isivet aklam along itum vang thekthelang. Seta itum akorte hadak phoset pen kopuson lone itum angri isi angdon isi itum vang theklo. Lake kopai kemelo itum. Kopai kemelo, lapuson ke itum aphan ke nangparum thekthelo, mo non pike. Mo non pike thekthelo. Lasi la non apor ahut, non avarsai ahut, itum akemang ke lake chun vek nangpo, pleng vek nangpo, thi ke thi, vek vek. Thi kethi reng tereng pu-an itum matha un nangpo. Lapen kachesong pu ke lake joi ke kelo, ta itum ke chechak un nangpo lake. Chechak un vek nangpo. Lapen kemang plengvek nangji pulo tangte, halaso kemang keplengji aphan kopima ketu nangji ke itum tu hai ning. Ipran ma ketu nangji, ivi ma ketu nangji, ipik ma, ing-i ma, ma kopima ketu nangji ke itum tu hai vek nangji lake. Tu hai vek nangji. Pirthe along ke bang pulo, kopine eson, kopine eson kelongji aphan ke kopine eson padoi nangji pu ke di. Kopine eson kelongji aphan ke kopine eson padoi nangji pusi sar palam teno. Lasi non laso kemang kechunji aphan ke itum kapadoi nangji ason dokok tahai. Seta kapadoiji aphan ke karjap itum ke dolo ke deyo. Dolo ke. Dolo. Lasi komatne khei aphan hijin nang, komatne khei aphan langtre nang pu kali de. Ili chibi nangji. Labang ili chibi nangji. Pini dak itum kachesong ke komatne khei aphan langtre nang, komatne khei aphan hijin nang pu kali. Seta itum akemang ke, itum alongle phelang komatsi aron re pen nangkacherai ma. Itum anvan komatsi aron re pen nangkacherai ma. Halatum aphan terek nangji, halatum aphan ingthan nangji pu bang. Lahelo kemang ke. Lapen dak anuttin ta ning chibi nangji. Ilitum kachesong ke komatne areng sopop apot chot le kachesong kali de. Labang ning chibi nangji. Areng sopop apotsi chesong chot pulo tangte. Areng sopop apotsi chesong chot pulo tangte kopilo masi ke. Lake hala areng komatsi paso ma. Halatum aphan me bruipo. Jail thap thap jutkokpo lake. Jutkokpo. Lasi akemang ke la hala kali la. Akemang ke itum ereng keso apot chot le kachesong kali. Akemang ke hala areng keso kopi apotlo so ke. Areng keso ke hala PGR, VGR along lo pen eviction klem nangji pu kachesong ajoine si areng keso ke di. Lasi laso eviction ke lahelo kemang lo. Klem vek nangpo eviction. Lahelo kemang lo. Oh. Ereng keso apot kali. Kopi apotsi ereng keso lo. Halaso apotsi pini dak itum kachesong lo. Lasi don atum rap atum. Itum chini nangji. Itum chini nangji pu-an lo. Karbi Anglong along kechekepi aphai nangkejan pu-an lo. Non neli than itum. Ereng keso nai nai adim konat lo. Dak Phelangpi along la tovar akok, tovar krongphli along ta aphrang ta KSA atum Karbi Anglong kangkir ahut, kangkir dam jihon bor-ilo halaso ahut ta bike jangkho tengki thenglap lam det dak lo. Ningkan pho throk aphrang dak lo. Lapen chihelang dak Sukhanjan along Karbi officer di, Karbi officer dak areng sopo abi lisen. Dak lo ke di Sukhanjan along dak lo. Kopi apotlo. Non neli thanpo. Lake pirthe ke aphai ke-ong aling si kachedong don atum. Aphai ke-ong te nangdongpo lake. Bang aphai nang-ong munar te nangdongpo. Lasi aphai chepa-ong nangji lapen bang aron de pen kevang atum an aphan ke itum khang vek nangji lake. Aron alam si pulo. Dak Bokajan arlo, Bokajan arlo neli pulang, kadokave hadak aphai, kadokave population, arta ningkan 18 pen athak de, arta ningkan 18 pen athak an ke, Bokajan arlo ke kadokave bang 35 do. Bang 35 angbong pen Karbi atum ke 800 pen. Haladak Bokajan along. 2,000 ta pen dak. Kopi Karbi Anglong lo la. Kopi Karbi Anglong lo te ason ke. Itum si longri longpat ahemphu pute. Itum si laso Karbi Anglong ke ahemphu pute te. Kopi apotsi pini haladak itum 2,000 ta pen dak lo. Laso apotsi aphan nanglangrop lo ke te. Bang aphai nang-ong munar pu apotsi aphan nanglangrop lo ke te. Seta don atum, itum ning binang nanglang. Pini Karbi Anglong laso angdeng si dolang. Kadokave pangrumpet pen aphai chepangbar pulote itum si onglang ke te. Amut pangrumlo pulo tangte itum si aphai onglang apot. Non la itum aphai ke-ong ahut si itum chepahai nangpo. Aphai ke-ong ahut si itum kemang chepachun nangpo itum si. Lasi don atum rap atum. Non la aphai mo bang nangpa-ong munar arni inghong nanglo. Inghong nanglo. Non itum aphai ke-ong munar pu ahut si dak PGR, VGR along pen ta eviction klem nangpo. Pachun vek nangpo. Non lo chepahai nang dak. La PGR, VGR along ta. Non le Karbi akhei atum dak itum chepahai thekthe pulo tangte, mo non aphi ke dak ke un-elo itum ke. Un-elo. Kachepahai pu neli pudam ke Karbi akhei aphansi pudam dei. Komatne manghuri. Karbi akhei aphansi neli pudam. Dak Phelangpi along jongsi itum non laso kemang ahut itum pachundet un-e pulo tangte. Non aphong itum pachundet un-e pulo tangte mo ningkan 4-20 aphi ke un-elo. Dei, po teman atum. Un-elo. Kopima keklemji non lo, non. Kopima keklemji ke non aphong lo pachun nangpo. Lasi non 20 arni, ingkoi nang pusi pulo, chingsai nang pusi pulo, chingvai arni. Jongsi rat aning theklong, rat akar-i ateng, rat akemang ateng pen jongsi council atum jongsi lamthe chipi thekthe pulo tangte, council ahem arlo pen lo kachetong kechengpo. Lapen la suselo mekarpo, lapen kopima kepho nangji, kopima kachechak nangji, chechakdetpo. Seta akemang nangchunvek nangpo. Seta don atum ram atum, neli puji pu abang ke, itum aning arlo ame ka hedi, sok puna me kecheplak ble dei. Sok puna me kecheplak ble. La elom so tho urpo, ame karlukpo jutkok lake chokche. Lasi pini dak kachetong anuttin abang puta ning chipi, ning chipi ning. Nangli ning kesek logoi. Nangli ning kesek logoi. Laso kemang chunche tik ke arjap thibu, arjap thipji pu kesek logoi. Ining dingle nangji, ining dingle nangji jokta laso ame ke pamep longri, nangli ning arlo, laso ame ke pamep longri. Lapen mohet, Rongpi sangho ta pulo, kachechok pen kali, kachetheng pen kali, hormu kapaheno pen kali dei. Lake juta phrangji. Anuttin arju pamenon, kachechok, kachetheng, hormu kapaheno pen juta phrangpo lake. Lasi lake chok ta klemri, ingsamjin pen chesong nang, seta arjap thip nang. Ilitum ahem phutu nei, anuttin chok jam, re jam, ni jam, pulo tangte lake lelelo lake dei, lake lelelo. Lasi itum elam charju nangpo, iki charju nangpo, elam ede ekai vet nangpo. Chekroi sar pensi klem nangpo. Lasi anuttin ta dak do-an atum ta aphan chiningrilo, itum elam charju nangji. Dei, elam charju nangji lapen kacharju, kachekroi ateng si dam nangji. Lasi neli ke-ong lam e pupelo, laso kemang pleng pleng tik ke itum ke arjap thip nangpo, don atum dei. Chiningrilo. Chiningrilo. Arjap thip nangpo, akaprek tovar avelo. Akaprek tovar avelo lake. Lahelo. Lasi compromise pu hedi, compromise pu. Hala kachekroi alam pen athak aber sutuk alu khrang tang kechokchelo. Nangli kopima karlem, nangli kopima karlem, lake longvek nangpo pusi arlem thip nangpo. Lahelo, itum kamatha nangji abang ke. Lasi don atum ram atum, nelitum pini si kangton lang, mohela thanlo pini kangton ko athe abang ke, angri si lang, angdon si lang, angri angdon si keme pusi daksi nangchingrumdunlo. Kadokave thang chepatinte pining pini itum dak emahang chelangdinglo pulo tangte Karbi avi si kili pu ajoine si song aphan che-otekangkok si pini dak ta kevanglo. Angri si kurang itum. Lasi non itum Diphu dam nanglang, haladak dam pen itum dak pherangke along kepangdak ning alam ta dolang, lasi nelitum pini hadak pen vangjuilo, lasi nelitum vangthuji seta pherangke along lam kethan patang lang, lapen kachesong abang ke itum dambom nangpo. Lasi pini dak kachetong abangphutin aphan ning aklong, ning aling tai pen choro si, choardom si, lamthe pachitoklo, kardom.